Manera boso sa, tur aña Setar ta contribui grandemente cu Carnaval. Pero awor cu nos yega na Carnaval 70, cu den nos bista toch ta algo otro, den sentido cu el a pone nos tambe pensa un rato kico a pasa den e 70 añanan. Anto ora nos a bin cu e idea, un colega di nos a trece e idea dilanti tambe, anto nos a hoy bunita mes, cu nos a bisa: "Wak, bo tin 70 aña di Carnaval, pero tin un parti cu a shape e Carnaval tambe. Bo tin grupo y bo tin musica." Anto, den e 70 aña, nos a scucha cientos di cantica di Carnaval. Awor e ora tambe pa nos duna un homenahe na 25 cantica di Carnaval. Anto, nos pone 25, bo pone cientos, bo bisa, pero bo tin cu kies 25 cu a den nos bista a cambia cada rato tambe ki tipo di musica tabata den Carnaval. A nos tambe bin cu actividad ora nan nos recorda un homenahe na musica di Carnaval di Aruba. Nos pensa di un manera grandioso tambe. Di un manera cu ningun hende a prome, cu nos tambe bin cu un orkesta di, pa duna un idea, di 13 hende cu ta bay toca instrumento di blaas, cu ta papia di trombon, trompet, saxofon, cu un bateria tremendo atras tambe cu di hende musico di Aruba, combinacion di hende di Aruba, combinacion di musico di pafo. Cu e calidad mas halto tambe posibel, anto e cantica nan nos tambe warda tambe di historia cultural di Aruba, pa Setar ta esey algo importante. Carnaval di Aruba, Carnaval mes, ta un simbolo di cultural di Aruba. Mi ta sinti mi mes honra cu awor a scoge pa ta director musical di e proyecto akinan. Anto, ora señor Cruz a acerca mi, anto el a bisa mi e concepto cu tin, cu idea cu tin, anto m'a bisa: "Ok, bon, esaki ta un cos serio." Anto m'a duna mi recomendacion pa nos por logra esaki, anto nan a bay mee eens, e ta bay mee eens cu mi recomendacion. Anto e tambe ta un actividad hopi, e tambe ta un actividad unico. E fecha cu nos a haya pa organisa e evento aki ta 5 di januari. Dus e tambe ta tuma luga na Renaissance Convention Center desde 8:30 di anochi. Nos tin tickets available via pay.away. Esey ta e unico caminda cu por haya tickets awo. Y e ticket pe prijs bay ta $100. E evento aki ta un evento gala. Dus nos kier haci algo formal, unda cu tur hende ta bin pa wak e orkesta Big Band, lidera di Carlos Bislip.